Its success story starts with the right foundation, and at now Man, pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad. tao ka mag-issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na paan. Tubig baha, noong binabot pa sa lampag na mag- Siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang Newsbreak! Sa headlines kan mga barata, Police Brigadier General Andre Perez Dizon riribaya na bilang Regional Director kang PNP Bicol. LGU Naga nag-crear ng task force na matutok sa mga sidewalk vendors. Security guard sa Pili Camarines Sur sinaksak ni sarong miyembro kang Badjao community. At Tineo Dinaga Golden Knights sa Sinaga College Foundation Tigers naghampangan sa sarong exhibition game. Diyos marhay na banggi. Ako si Antoinette Eduardo asin uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Dakol na diskubre si Naga City Mayor Leni Robredo asin ang mga urban planners na sa iyang inibahan sa paglibot sa syudad ni Naga. Kabali digdi ang mga edipisyong mayo sa tamang lugar. Ramon tang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Duwang aldaw naglibot sa syudad ni Naga si Mayor Leni Robredo. Kaibanan ang mga urban planners na sayang pinag-imbitaran para hilingon ang mga dapat pakarhayon asin mga edipisyo na kaipunan ng halion. Susok kay Mayor Leni Robredo, dakol ang nahiling na mga building ang dain naman nagagamit asin may iba man na mayo sa tultul na lugar na mas nakakapiot sa palibot na iyang tatawan nindaning solusyon tanganing mailaag sa designadong mga lugar. Kabali sa pinagbisita ang mga lugar na pwedeng tugdukan ng mga bagong edipisyo sa syudad. Si particular visit ngunyan, pigdarata sinda sa mga iriba-ibang development sa city para hilingon kung paano may improve. Sailing takaya, day na ma-maximize si efficiency ka mga lugar dahil ang tendency kung ano ang maisipan ilalaag. So ang gusto ta sana gibuhan ning plano si gabos na development para well thought of si mga nilalaag sa dapat inis. Pinagtaong halimbawa pa ni Mayor Robredo ang palibot ka City Hall na dakol subot nakatugdok na mga edipisyo na dai masyadong nagagamit, maging ang outpatient department subot ka Naga City General Hospital ang harayo sa pinaka main building. Ang pinaka-classic example ni City Hall, garo kadakol si mga nakataplak na mga buildings na day maayo si efficiency. Ang saro si ospital, hali kami duman, nahiling mi na halimbawa ang OPD harayoon, dapat ko sana kataid lang. Ang mga tao na duman sa OPD, maduman sa ospital, mayong agihan na may pandong. Pag nag-uuran, ang kakanon, pigluluto duman sa likod, pigto trolley paduman sa main hospital. So kadakol ang kaipuhan gibuhon. Mientras tanto, bako man subot ini ang primerong pagkakataon na nagbisita sa syudad ni Naga ang mga urban planners para hilingon ang kamugtakan kang syudad. Para sa Genan TV 48 Naga, Cristina Alcanzar Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, liwat man pinag-utro ni Naga City Mayor Leni Robredo ang sa iyang planong pakarhayon ang kamugtakan kan sidewalk, magkaigwanin bike lane, asin dakol po nin kahoy sa gilid kan tinampo. Magiging katuwang subuot digdikan lokal na gobyerno kan Naga ang DPWH. Pati si pag-ayos ka mga streets pig-imbitaran ta ang DPWH kasi gusto ta ayuson si mga sidewalks. Ayusin si sidewalks, laganan bike lanes, laganan ni mga kahoy. So, may pigbabargain ko kita sa DPWH ni mga sukol. Pero sabi sa tokan DPWH, kaipuhan pang maghagad ng permiso sa Manila. So, baka kaipuhan kitang makiulay kay Secretary Bonoan. May mga hinahagad kita. Pero basically, ang kusuta sana, si mga obstructions ma-clear para ang mga tao nakakalakaw na mayong delikado sa safety nila. Padagos sa mga bareta, task force na iyon maasikaso sa kamugtakan kan mga sidewalk vendors sa Naga, pinag-crear ni Naga City Mayor Leni Robredo. Ang detalyes, aramon to sa report ni Christine Reyes. Si Naga City Market Enterprise and Promotions Office Head Mon Florendo
ang mamamayokan task force na pinagkrear ni Naga City Mayor Leni Robredo para pakarhayon ang kamugtakan kan mga street vendors sa sentro kan Naga. Saro sa suhestyon kan task force, iyong i-pedestrianize ang ibang parte sa luwas kan Naga City People's Mall. Ibig sabihin na pagbanggi, mayong anuman na bihikulo ang malaog asin ini nakatagama sa nasa street vendors. Alagad, kaipuhan man subuot maging tultol ang waste disposal para di mawalat sa tinampo ang mga basura na saro pa sa makaw saning pagbabaha kung di malinigan tulos. Create na din ako ng task force na pag-ayos kan mga vendors. Nag-ulay na kami initially. Ang chairman kan task force, Simon Florendo, dahil siya ang market supervisor. Igwa ng mga suggestions, halimbawa, habot ta kayo magpahali na mayong balyuhan. So halimbawa, ang sarong pig-explore, i-pedestrianize ang ibang street sa Naga, certain times of the day, pigihiling may ining tapat baga kang market sa General Luna. Ining General Luna stretch from Cáceres until Prieto ba yan? Ito bang sa may prutasan? Pigihiling ta, yan stretch na yan, baka pagbanggi, gibuhon siyang i-pedestrianize siya. Meaning to say, di mapalaog ning mga auto para si mga vendors anyaon. Pero gusto ta kaya i-grupo-grupo dapat si mga kakanon ang tinitinda sa rong grupo din kasi kaipuhan kita maglaag ng mga portalets para sa inda. Kaipuhan si disposal ka mga niluluto. Ngunyang kaya sa street lang nauula si iba. So pati si waste disposal kaipuhan tang asikasuhon. Plano man ni Mayor Robredo na sarong lugar na sana ang mga nagtitinda ng ukay-ukay. Sa ngunyan, igwas subuot sa Panganiban Drive, igwaman subuot sa Magsaysay. Pero gusto tang i-organize si gabos na grupo ni mga vendors. Sabako man lang kayo siya sa sentro. Kadakol pang ibang lugar. So halimbawa si mga paraukay, igwang kadaklan si Indayaon sa Panganiban, pero may nagpupuon na sa Magsaysay, tas igwaman sa sentro. So kaipon pag-urulayan si zoning, pero itong pag-pedestrianize, pagbanggi, pwede siyang gibuhon. Kasi ibabagang lugar, ginigibo iyan. Dahil habo taman na ma-displace na hanap buhay bagayan. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Cancer Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, pinag-omaw ni Mayor Robredo ang pagtrabaho kan Public Safety Office para malinigan ang mga sidewalk asin pagsabihan ang mga street vendor na mayo sa tamang lugar. Alagad, sa iya man pinagsabi na magluway-luway sana kung an issue ang paghahanap buhay kan mga residentes kan Naga. Susub sa alkalde, pag makalatag na ang lokal na gobyerno kan Naga nin maninigong plano sa mga street vendors, dumana sinda maistrikto. Pigsabihan ko nga ni Sinarene Gumba sa PSO na salamat sa higos sa pag-clearing pero hinay-hinay lalo na pagkabuhayan ang pinag-ulayan mas maray tawanan tango na sindang option. Pag may option na saka kita pwede mag-istrikto. Pero kung mayo pa sindang balyuhan garo makahirak man na mawara ng hanap buhay. So dikit na pasensya pa. Padago sa mga bareta, mga residentes kan Barangay Santa Cruz, Syudad ni Naga, positibo sa plano kan Bureau of Fire Protection na magbugtak nin fire substation sa mga barangay. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Ang sarong balak ay inigib karo gigibon ining substation. Then maribang kani sa taas sa may parting Carolina, ongoing naman si construction duman kasi sarong substation. And may saro pang substation na digdi ata sa may parting Santa Cruz, malag digdi saro pang substation. Kaya in the near future makakaigwan ni nagkapirang substation ang Naga. Mas dakulang bagay din to kasi ang Naga nagdadakula. And talagang mas magay na may mga substation siya. Dakul na din ang establishment to digdi sa Naga. Ini ang pahayag kan Bureau of Fire Protection Naga manungod sa planong pagbugtak nin mga fire substations sa nagkapirang barangay sa syudad. Paliwanag kang mga residentes kan Barangay Santa Cruz na saro sa balak bugtakan nin fire substation kan BFP Naga, magiging dakulang tabang ini sa indang lugar, urog na si mga kataraid na barangay.
mapapadali subuot kay ini ang pagresponde in kaso may kasulo. Para sa akin, okay man po yun na maglagay dito ng substation ng Bureau of Fire. Kasi para naman sa Barangay Santa Cruz siguro o sa mga kakatabing barangay, medyo malapit kasi mabilis yung responde. Gano po ni mga katabang sa Indo in case na may kasulo sa barangay nito? Siguro po, mas madaling magresponde yung mga katabang sa Muya saka sa mga nataraid na barangay. Ay dakula aming pasasalamat dakulang tabang man yan igdi sa mo takong igwang mga rimalaso na harap kang may kasulo madaling makakaanduyog sa Muya. Dakulang tabang po. Nagpapasalamat po kami. Enot po nagpapasalamat kami ta magkakawa ka din substation lalo na po niya na durukot-dukot na mga harong kadakol na ning mga appliances ning harani na magkauwa talaga permining kasulo pero nga rigta ugwa na kami digdiyo dakula ang pasalamat mita ang madali makaigdi sa Muya tayo na digdi po sa Muya pero mas maganda yan para paano kung tatawag ka pa doon abala pa pero kung nandito na. Sigon kay Tatay Fernando Alano Jr., dipisil na makalaog sa indang lugar ang mga fire trucks kang BFP kung may kasulo, huli sa sadit na agihan. Alagad mapapadali ini kung bubugtakan ng fire substation na dati ng plano kan BFP. Mostly po kayo ma'am, nasakitan po ni Sinda ma'am sa mga area iskinita ma'am, taday po sinakalaog ma'am sa mga saradit na iskinita. Kaya dako lang tabang po yan yan program na po yan. Dako lang tabang po sa bumbero ma'am. Bago po sila makaabot, tulos marespondihan po tulos ang kasulo. Ako lang tabang po talaga siya. Inaasahan man ni Barangay Kagawad Simeon Primavera na magibo kan BFP ang sa indang trabaho, kabali igdian pagtaunin tultol na serbisyo sa publiko. Basically ma'am, siyempre ito yung functions kang BFP. Primarily ang pagtauning tultol na serbisyo, bako lang sa kasulo. Kasi sinda, nag-outsourcing man po baga sinda, dawa po sa tatita bagay, pigigibo ninda. Iyan pagtaong dissemination information sa paglikay sa kalayo, lalo na yung mga disaster. Mga number 1 po sinang frontliner. Kung magkakaigwan ng mga fire substation sa syudad ni Naga, kinakaipuan man kan BFP Naga ang dagdag na personahe, apwera sa firefighting tools and equipments. Para sa GNN TV 48 Naga, Christina Valenzuela, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta. Padagos na pinag-aaram kan Pili Municipal Police Station ang rason kung taano ta sinaksakan sospek na miyembro kan Badjao community ang biktimang security guard na si alias Jason. Mientras na ini nagbabantay sa sarong shopping mall Kasubanggi. Sarong saksak sa walang abaga ang inabot na tama kan biktima. Bilang pagdepensa, binadilman ka na gwardya ang sospek na tinamaan in 2 beses sa abaga asin tabay. Anda ipa pinapangaranan na sospek ang dinaraman sa Bicol Medical Center, mantang ang gwardya ang pinagbulungman kan mga nagresponding mga taga-Municipal Disaster Risk and Reduction Management Office. Sa iba pang police report, lalaking nagbalgar kan municipal o city ordinance sa Camarines Sur, inaresto kan PNP, huli kan warrant of arrest hali sa korte. Ang kumpletong detalles, aramon ta sa report ni Christina Valenzuela. Arestado kang Kabuso Municipal Police Station ang 40 anyos na si alias Winston, na residente kan Zone 4 Spillway, Concepcion Pequeña, Naga City. Huli kan warrant of arrest na ipinaluwas kan Iriga City Municipal Trial Court, huli sa pagbalgar kan Municipal Ordinance. Nadakop kang Pulis Kabusaw si alias Winston sa syudad ni Naga kan July 10, pasado 1:50 nin hapon. 1,000 pesos ang pinagrekomendar na piyansa kan korte para makalawas sa karsel ang akusado. July 10 po may naaresto po tayo dahil lang sa isang municipal or city ordinance na pinag-issue ng Iriga City Municipal Trial Court. So, ang kwento po nito, malamang natikitan po itong accused natin sa Iriga City, and then yung suspect natin o yung accused natin ay taga Kabusaw.
So, since yung pulis Kabusaw ang napag-utusan para hulihin yung subject, nalaman nila na nasa Naga City yung accused. So, dito po hinuli ng PNP Kabusaw yung may warrant of arrest. Pupwede na subuot mag-issue ng warrant of arrest ang korte sa pagbalgar kan City o Municipal Ordinance, sabi ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, kung inida iseseryosohon kan publiko. Alagad sa syudad din Naga ang pagtubod kag Naga City Police Office, nakapagbayad ding penalties ang mga natawan ni citation tickets, huli tamayong iniluwas na warrant of arrest ang korte. Gusto natin i-emphasize yung simpleng city ordinance pala or municipal ordinance ay pwedeng maging resulta sa kaka-aresto mo, no? O pwede kang labasan ng warrant of arrest ng korte for not paying the fine naman sa city ordinance. So, ang presumption namin, dahil walang bumababang warrant of arrest galing sa court, ay nagbayad po yung mga natikitan. Yun ang presumption. So, kung may bumaba sa amin ng warrant of arrest dahil sa city ordinance, ibig sabihin, hindi nagsettle yung tao. Unless, hindi rin nag-complain yung city hall natin. No? Kasi sila po ang may authority para mag-complaint duman sa city ordinance na na-implement. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. 10 plastic sachet nin suspected shabu as in drug paraphernalia ang nakumpiskar ka Naga City Police Office Police Station 1 sa suspect na si alias Pit, 26 anyos na taga-Bagong Sirang Barangay San Felipe, Naga City sa ginibong drug buy bust operation sa JP Rizal Avenue, Santa Cruz, Naga City. Pasado alas 3 nin amay na pagkaaga kan aldaw na Domingo. Si alias Pit ang dati nang naaresto kan otoridad sa kasong theft kan nakalis na taon. Nasa kustudiya kan Police Station 1 ang suspect asin sasaangatanin kasong violation of Section 11 and 12 RA 9165. Ang suspect natin na si alias Pit, 26 years old and mayo po siyang trabaho. Dati na po ining may naaresto sa kasong theft. According sa station commander, si Major Alvarez, nadakop na po ninda ini po theft case last year. So ini po nahulihan po ini nakuanan ning bali 10 gabos na plastic sachets and tulong tuter, yung tuter po is yung sa paraphernalia. Yung paraphernalia po yan is a separate na kaso. So para sa karaman po kang gabos, saklaw pa rin ng revised penal code or ng batas yung even yung gamit lang or yung paraphernalia lang sa shashabu. So that is why kung mahiling po nindo sa mga police operation, pigkukuro abang ginari si mga foil, lighter, gunting, and other paraphernalias na ginagamit. So sa ngunyan, nasa Station 1 siya para sa pag-file ng information sa Fiscal's Office. Padago sa mga bareta, riribayan na si Police Brigadier General Andre Perez Dizon bilang Regional Director kan PNP Bicol. Si Police Brigadier General Nestor Babagay na taga-syudad din Iriga asin pamayokan Police Protection and Security Group ang magiging karibay. Si Police Brigadier General Dizon ang magiging commandant man kan Philippine National Police Academy. Huli kaini, pinaglalaoman na magkakaigwanin mga pagbabago sa mga nakatukaw na opisyal ngunyan kan PNP sa probinsya, banwaan asin mga syudad sa Bicol. May mga possible na movements within the ranks ng mga PNP personnel and officers po. No? May mga mapapalitan, may mariretain. So, normal naman po yun. Sa iba pang bareta, ginibo kasubagong aga ang agraryo merkado sa NCPO grounds na saro sa programa kan Philippine National Police as in Department of Agrarian Reform para matabangan ang mga paraoma na maipabakal tulos ang sa indang mga paninda siring kan gulay, bagas asin iba pa sa baratong presyo sana. Ang agraryo sa merkado ang bulan-bulan pinagkukondusir sa Naga City Police Office.
Ngunyan po, igwakit ang ngunyan agraryo sa merkado naman, yaon ngunyan dyan sa luwas kang opisina. Saro po ining programa kang PNP sa Department of Agriculture para matabangan itong mga nagtataranum na mga kababayan ta sa hararayong lugar na mayong kapasidad na i-travel yung kanilang product na minsan na uli na nalalapa na lang. And at the same time, nagkukos para magkaroon ng imbis mahigos, nadi-disappoint lugod sinda magtaranom. So, iyon niya ang pinaka-objective kani. And at the same time, maka-deliver ng product na presko as in barato. Mas barato po yan sa merkado. Sa iba pang bareta, pinagbisto bilang Outstanding Public Employment Service Office City Category sa 2025 Regional Search for Best Peso Award ang Metro Naga Peso na pinamamayuhan ni Mr. Nonoy Reforzado. Kasabay kan pasasalamat ni Reforzado, naglalaom man ini na pati sa nasyonal makakasungkit pa nin award ang Metro Naga Peso. Dinudoonan na criteria itong inaapod na core service kan Public Employment Service Office. Tulong programa po yan. Si Referral and Placement Services na dapat po nami-meet itong 85% na placement efficiency. Pandua itong tinataotang serbisyo sa mga estudyante in terms of career coaching, the Career Service Development, Career Support Development Program, CSDP. And lastly, ito pong labor market information. So iyan pong tulong programang iyan, nagtototal yan ng 75 points na sa core service lang. And the rest kang criteria dapat may pigi-implement ka more than 5 programs sa Department of Labor and Employment. Padagos pa sa mga bareta, exhibition game kan Ateneo Golden Knights as in NCF Tigers na inapod na Game for a Cause, Game for the Heart, da ipinalampas kan sa indang mga taga-suporta. Ang detalye sa report ni campus correspondent Dylan Talagtag. Sa ginibong Ateneo Golden Knights versus NCF Tigers exhibition game kan Bicol Universities and Colleges Athletic League o Bukal na inapod na Game for a Cause, Game for the Heart. Mainit ang naging pagsuporta kan mga fans sa duwang teams. Kasabay king intense as in maaksyon na kawat ang intense full support kan mga paradalan para sa totoong purpose kaini. Ginibo ang preseason game bako lang para magtaong maging nakawat kundi magtaong tabang sa former volunteer kan Bukal na nagserbi as in naging inspirasyon kan kapwa volunteers sa laog kan organisasyon. Kasi parang bilang former volunteer alumni, parang it would be so hard na day kami magtabang kasi kumbaga naging close po kaya sa Moya ito. So daron na kami magturugan. So naging drive mi ito para magbuo ng Game for a Cause para matabangan mi itong tugang na nangangaipuhan naman na talagang iyo to naging drive me para i-pursue ining Game for a Cause. This Game for a Cause is really dedicated to our former Bukal student volunteer who is